kok tuma thumnai kiching chongno paiflai hambai borok norongni nangkukmani jorano chongna roma bagui जों tinoro ma kutum laimani khe oma haise जों saimano chini tripura hasteo roman script no tiyei dal bidal political party abo khe organization rok choba khaijomani जों nugo tiyei je choba khailimani abono जों nugui phaikha phiaba जों tabuk jora positive result ba chini je sanmani जों je roman script no sanai tongmani abono जों tabukano srai srai khe manya ko ba rosaiya aboni bagani जों tini chini RSKC Sibijala district ni ngei chini oro kaisa press meet ma khani logi जों asuk laikha kai o press meet ni main motive ba uddesho tong aise phainai Sunday 9 July o diboni barta tangpro chini Bisramganj motor stand ni conference hall aro kaisa जों koksablai mung panda soksra nai tongo kai o koksablai mung panda bo जों o Sibijala district ni jotto lukurungno jara roman script no khabai kubai hamjago aba khe amani kok borongno roman script sinen musungjago borongno ro phaimandana bagai ang khobo hangke जों roman script no tini tamni bagai non politically kaisa civil society ba civil organization ni bisingti sanane nakha abono tei chini takok sikango thaja thani kok saikna belakin hambai ang jodi bo RSKC ni kuno jongjak adongya haiphono o chobano ang somorthon khayo tai o songsano ang support khayo tamni himale omo sini bagi nang sukmani o mananyo tuinain choba khaimani ba ani bagi bo ang nangjago ani saputin bagi nangjago hain bagi ang oboni khoroksa support ringinai no ang kisisa kok sanan bagi jora mamna bagi sini sarna belakin hambai angke kokke haise tamni bagi non political politics jara khainai rok kesak kekherang kormo da borok da borti khainai rok yang kama bai kha borok khlaimambla ni saimang phiaba tini o je sungnangai tongmani omo kuno party ni nangmung ya omo khas sana thangge Tripura sarokni nangmung se tabu o jaga sung borok bagjagi tonglaicha male sung party o bagjagi tonglaicha angus kangbo bazar kok salte khoroksa alka kubuni party khainai no sungkha asa norle ko roman script na nangjak mani ma nangjago nisam phiaba tabuk ang kuno party no taw mention khai sanan thanglia a party rok je sanai te jerenai borok tam sanai contrast mane bongni mod pherlayo haipono bobo khoroksa party ni supporter ngei bo kaisa tep saka samani ko support khlayo haipono o party rokni okara rokni jaratei leaders rokni jaratei sung somorthon remia ar amo politically sanlaiman bagi bongni logi thangi bu sung sanimaya sung bong logi thanga sung bo tangi bong politics ni movement tangi thang bong politics ni dolo tangi thang ni hinjangnai haini sung salainai kisa tonglaimani haini bagi abo belakeno soy tamni male tini tumungno kaisa particular political party simino omno tene kok tise tangke o tekisa kubuni party ar thane join reinai sani mani ya haini bagaino tinio RSKC omo belaken important tam malamong kaisa non political organization oro sung Tripura sarok roman script no sini mani kokno abo bai sinen bagai hinai kha chongnai rok omono support khaimano o jagao tabuk kuno party bai o jagao kuno link rei nang BJP khaidi Tripura mota khaidi IPFD khaidi jespano nang khaidi nang tumungno kogrok no roman script bai sinani nang sajago hamjago ke norok o bodol norok support khaiman tei angte kisa ani experience sung sarai phangkini simi kogrok no roman script bai no si phayo po pori layo ani busa class 2 porigo bono kogrok pori gangke roman script bai sarai porimang tei sana thangke sini kok bo haino sawi thango roman script bai hangke sini je pronunciation ni je sound ni amo phaibayu hangke haini bagai roman script ungkha sini amo haino demand amo sung phan phungnan bagai sini hnunya ohongkar klai phunung lanyan bagai nai sanlai mani ya amo kha sini basano soike sanan bagai sainan bagai nasa nangsogo abo jara sinai jara sainai borok saima kugna hangke
For example, kaisa kok no saisiwa nang ani voter ID nong no phunung ka sakamo. Azakawo Bangla bai sijak ba Bangla script bai sijak. Dain to so rosukar su wakar ka tam sengam bono onoska dangamo onoska. Abono seng pori kangka sukang sengi tong. Enggak abo tunggu seng roman script bai sigangke aram saga ane abu bumu paigamo. Abon jarte yang tahu zora-zora o baksa office tangke baksa bai swakang ni hinjago baksa jaga angke sukang ni hinjago baksa angke sokang ni hinjago. Tamale aboni kun nirdishto tabu sound phairimiya angke borok aboni bujiya angke sini kok borok tang soi je sound phaina toman phaimiya ani bagai ani khapang ni takuk tei bukuk song nai tongnai joto okra jerai joto di bhasa hinjangnai rok sini kok sini mani kok omo roman script bai sikangke simino complete ungu ajagao kuno politically ba ani gyan tongo ani buddhi tongo ani intellectually ang ekdom strong nani aro torko bitorko khainani abhai ohongkar tuinai o songsta khajakmani ya tamke omo soi sini borni bagai naksugo tei non political news sung thanai nango aini bagai joto politics khai tongnai joto jespan color ningdi saimiya sung tini charjonan bisingo o jagao sabjan tandan khlai hingke sung je meeting ni kok saka sini sar je 9 tarik lana 9 tarik 12 o bisang monjo tam motor stand ni holo hingke a jagao bahaino sung saimiya bo party jan borok phai bo dor munjan borok phaiteng sung just nayo di prasa phaiteng sini di prasa ni kok no roman script bai sinani musungnai omai borok no phaiteng asuk no